L'âne est à l'armour. Lire au bord de mer. En den cour à Garmour, le vieil homme et la mer. Goethe Ernest Hemingway. Hemañ a oan den kozh hag a ye da besketa e unan e barz ur skaf ar Gulfstream. Per devez a perugen en oa tremenet dija eb tapout tam pesk ebet. A hed an daougen devez kenta e oa bet ur pot bihan gantañ. Met, gode keit al amzer e be an paket ur penini e oa bet leret d'ar pot gant e dud e oa an den koze e ruz salaou da vat. A ben ar fin, pez a zo an douare diva lav an da leret, gwall chansus. A kemenet o doa e dud dehan ive, mont gant ur vagal. Hag en oa tapet 3 pesk e korf ar zunvez genta. Trist e oa ar pot bihan, pa wele an den koz o tistri bemde, goulo e skaf, a disken a red a re an dorn dehan, da zougen pe e linen au punet, per c'hoaz ar bideo hag ar vas krog hag ar wel farleet en dro d'ar wern. Ta konet e oa ar wel gant seier bleut. A pa veze farleet e tenet ur baniel zoudardet feiz difeiz. An den koz, treut a distronk, a oa roufennoù don en tu a drean de houk. E ziv jod a oa warne burbuennoù du. Ur seurt kringbeo dinoaz deus ar c'hoc'hen a zeud I war adsket an eol war vor an trovano. Ar burbuennoù-se a ye war dran a bep tud ez rem. Goloet e oa I zaouarn a gleizennoù sanket don, deud dre forz dornata funioù gant pesket pouner sta a goute. Met, ini bet deus ar gleizennoù-se ne oa neve. Ken koz e oant a grinerezenno en ur gweler e pesket.